Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Ken ni pagayam Melchor, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtid-tid man ti luluak, kabayatan nga isursurat ko dahito pakasaritaak. Adaan akon iti pamilya. Idiaddan iti kolehiyo ti inauna nga anak mi, nag-abroad ti asawak. Mayat pa'y met ididamo. Ngam iti may kadwa apa nagsubli na, idjayen nga damadlaw ko kenkwana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melchor. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Bakit? Ngay saan ka nagsubli di abroad? Sana mabalin lakay. Ado pa'y dagiti babayadan tayo nga utang. Ken may sa 2 taon pa'y sakbay nga aggraduar iti college ti inauna nga anak ta. Ay, kakaasi kami manen kadagiti ubing ang mapanawam. Kat, anos laang Sana bale, tamabiit laang day ta 2 taon. Wanin na. Anya pa'y ngay. Ano sa kun ati aguray? Mapanakon anak ko. Saan nyo kumaabaybay anti panagadalyo? Wan ma, di ka madanagan. Unma, Lakay, sikan ti mangkita kadagiti ubing. Ken, oray saan dakon nga itulod ija airport. Wan bakit? Ang mga nudyak malapdan to manen ti bakik. Kat makasangitak. O sige nga rodan, inakon. Sige bakit? Diyos ti kumuyog ken ka iti panagbiyahem. Igadyo ko mati agadal anak ko. Laglagi pa nyo, nga dati inayo iti adayo. Nga agpatpatagabo, tapno lang adda aramaten nyo iti panagadalyo. Wan pa, ni ading Diyos at ibagaan nyo. Ngamin, adan girlfriend na. ha? Tilay bagbagamat manang. Barkadak lang, dayjay. Numabalin, saan ka kumapay ang maki-girlfriend, Josh? Dahit akong panagadal mo ti into na rem. Uwan pa. Sikan tumot ngamin manang lili. Tilay bagbagam. Agpay sumat ngamin. Ala, gusto daytan. Basta tibaga kada kayo. Saan nyo abaybay anti panagadalyo? Kumusta nga Melchor? Manumot na bulan sipod nagsubli ni Maureen ni Jay abroad. Ang mga noadamot mabalin nga itadyo ijay audio kanya. Kwa, nana. Manulang tinahod nga impaw iti asawak. Imanay lang nga inusar dagiti ubing. Iso apasinsa kayo kuman. Ta, medyo mabayagan siguro. Ti panang bayad mi iti udi mi. Awan maitadyo. Ngam no agpost ti asawam iti Facebook. Kunam lano asino akabaknangan. Manon atawan da nga utang yo kanya. Nga maging gaita, di kay pala nakabayad. Pasensya kayo, nana. Ang bayan nyo. Ilakok tinuang ko. Tapno at pagbayad ko kada kayo. Apay nga ilakom tinwang mao, Melchor. Kanya ngayon ti usar mga agtalawon. Pagbayad ko ngamin iti utang mi, tatang. Agsingsingirin ni Nana Pidang. Nabayag dayjayin nga utang mi. Apay. Awan pa impaw iti asawam. Aya. Kinapudno na. Manmanon nga agpawit ni bakit. Manmanon tupayin nga umawag. Nasaya atin no adda mamidwa iti makabulan nga umawag kanyak. Anya. Apay. Nagrekyar kayo kaday. Saan, tatang? Madlaw ko nagbaliwan ni Maureen. Tinmam na'y matan ti panakilangan na kanyak. Oh, atoy, nanapidang. Itad kong ti udi mi anautang mi ken ka. Nasaya at mat. Pasensya kan, Melchor. Ngam talaga nga minakasapula kon. Maawatak, nana. Da kami kit di ati pasensyaan nyo. Tanabayag sakbay ang makabayad kami. Ala, noan niya man dagiti na ibagak ang makasair abalikas.
Pasensya amlat ako man, Melchor. Wen, nana. Lili, imawag ka din ti inayo. Kaano ti panagawid na? Imawag papa. Ngam ko na namat asaan mi nga ibagbaga kada kayo. Ha? Taapay ka no? Jak amo papa. Amang ano kayat na kayo sorpresaan. Kaano ka no ti flight na? Inton bigat. Ngam di ibagbaga nga imbaga kada kayo papa. Talaga ka di asaanan nga umawawag ni Maurin kan ka anak ka. Saan na pulos tatang? Pudnon sakit diti ibagbaga di kaduanay di abroad. Nga dalalaki na. Ay, panak nakampay nga umunan wag paisaw. Narigat ti agdardarasudos. Wen tatang, paliwak pa iti asawak. Ngam sapay ko ma. Tawan kinapudno dagiti na ipalapayag kanyak. Papa, adda ka nun ni mama. Ngam nagdiretso da ka no ijay bagyo. Ijay ngay ayandaan ti Maylin. Anya? Tapay nga ijay tinagdiretsuan na. Kat adamat balay tayo apagawidan na. Jak amo papa. Kuna ni Auntie Maylin, adda ka nun nang itulod kan kwa na ijay alalaki. Anya? Sino ka no? Day tatijak masigurado, papa. O sige, agrubata kita. Mapanak ijay bagyo itamit lang. Kat saan mo nga ibagbaga iti inam, ti ipapan ko ijay. When, papa? Manang, sa dino ti ayan damahurin kinti kadwana. Ekwa bayaw. Diyak kaya ti mairamraman. No di mo kaya ti mairamraman. Ibagam no sa dino ti ayan da. Kaya't ko akasarita ti asawak. Adada ijay papaabang nga kabalay. Nakisarita nga agnaud da pay laang ijay, tabakantikat nga ron ti may sa kwarto. Sige manang. Ibagam kanyak no sa dino abanda dayta. Tamapanak itamat lang. Ngampang nga asiyo. Saan mo apakpakaamuan ti asawak may papan iti kaaddak ditoy? Adda akong dito'y paraangan ti paggigyan ng damaw rin. Sigun iti imbaga ni manang na. Iti da ito'y akwarto ti paggigyan ng da. Nuan yaman ti maduktalak. Ken may matangak kita. Tulungan nak kumadyos ko. Amang tengel itiriknak. Diyak kaya ti makaramid iti banag a pagbabawyak. Agtuktok akon. Awan samat tao. Asino dayta? Mabitlaang. Andaytan. Melchor, kasano nga? Kasano na amuak ngadda ka ditoy. Simple lang. Naglapayag ti daga, Maurin. Ekwa. Amok akaduam ti lalakim. Ayabam, tagsasarita tayo atalo. Agyaman akta pinilim ti rumban, Maurin. Kunak no napatpatag ti lalakim, ngamda kami a pamilyam. Pakawanan da ko ma. Amo ka di dagiti ubing tinapasamak. Ammo ti inaunang anak mo. Uy. Kasaritam di anak mo inton makasangpat ta. Agkidaw ka iti pamakawan. Melchor, napanmumat ka no sinoko ni Maurin ijay bagyaw. Uwan tatang. Kahit napanaknakam ti atap mo nga dalalaki na. Awan, tatang. Una, tanangag ko idilimabasak ijay istor ni Imang. Nga iso ka no nga ijay bagyo tinagdiretsuan na. Taada ka no kasi narak na ijay. Awan tatang, palso dayta.
Ay, Sarita lang dagiti awan maaramid na itibiyag na dayta. Lakay, andak ko maibagak. Anya dayta? Flight kun inton Martes. Anya? Duwala a bulan, manipod simmangpet ka. Ita, panawan na kami manen. Uhan, pasensya ka no limod ko ti panagrinyok. Amok nga minadinak palubusan. Anya ka matan maurin. Apay adi mo man la inyo man kanyak nga umuna. Ita, dandanin ti flight mo. Samo ibaga. Pasensya kan. Katanya pa'y ngay. Uray jak kumakayat. At dapay nga rod maramidak. Melchor, apay, nagsubli ni Maureen ni Jay abroad. Wen, nanapidang. Anya ngay nga rod dyan nakitak a post na idinaminsan. Nailawan nala siguro. Gapota inikat na matlada, kos. Ha? Kaano yung anak kita, nana? Sa anak namin nga active iti Facebook. Gaputa taltalon lang ti ayan ko. Idinaminsan laeng. Kan kaslamot ijay bagyo ti ayanda. Amangan mat no, nabayag a picture na dayjay, nana. Ay, tiyak mo Mabali na kasta. Adda ka din nakita yung nga inpost ti inayo, nga adda kadwa na lalaki. ha? Awan mat nakitak, papa. Diyak amuha ka ni Manang Lili. Ada nakitak, papa. Inikat na matla ang adagos. Ngam na isave ko dito yung cellphone ko. Nan, kita man. Mabit lang, papa. Oh, adtoy. Iso ka di data ti lalaki ang nakasarita yu idi. Apay, Manang. Asino day ta lalaki? Kitakman? Picture nan samat lang, hindi namin sanday to'y. Ha? Pagkunaam, nga idinaminsan lang dito a picture, Josh. At the time watermark na. Oh, day taman ti date na. Nabit lang tayo zoom ko. Wan nga agpaiso. Kunak man no nagsubli ijay abroad ni mama. Asaya tay mawag ka, Maureen. Ayan mo ita. Katadak dito'y balay ti amok Ngam awanda. Napanda nagtur. Talaga natangkan mo ti ulbud mo niya. Apay ti kunam, mamati ak anagsubli ka dita abroad. Anya manen day tangay bagbagam. Nakangag ka manen iti sayang gosen. Katpatpatsam matla adagosen. Saan lang asayang guseng dito Tadda pamaniknek ko. Apay, ti kunam, jak amo ang nagsinublian kayo iti lalakim? Ay, jak amukan ka. Ala, makamo ka man langan no asino ti patsam. Gusto ko man day ta panagin inom mo iti harak, Melchor. Aldaw rabi ilat ta na day tagin inom ti aramidem. Baybayan na lang, tatang. Kaya't ko lang ang malipatan iti uray apagkan ito ti saam amarikrik-nak. Kaslamabriat ti barukong ko iti naramid ti asawak, tatang. Ay, unay matngaminan ni Maureen. Di man la nagpampanunutan. Talaga mas pinili na ti lalaki na. Insukat na kami a pamilya na iti dayjay a lalaki. Nagtured tinakam na, ta inulbudan na kami. Tagayam, kadandanan ti lalaki na. Balang kantis a babae. Ala, husto da itan, barawk. Tanangam kumalat at ipanagsasaom. Tauray kaskasanaw, isupay latina, dagiti anak yaw. Asino ti sumurot kanyak? Mapantayo ka sarita ti inayo di bagya. Apay lang nga mapanyo ka sarita, papa. Baybayan yun. Tawan mo't Serbina. Saan na tayo napagan Tain sukat na tayo na naming pinsan. Diyos, tangiwat mo. Agpay sumat. Lalakero. Mangibabain. Jack sumurot. Tamangan nun niya pa'y timaramid ko. Sika, Lily. Umayak, papa.
Ado ti kayat ko nga ibaga ken ni mama. Unayin dahitoy nga inaramid mo, Maureen. Apay ang naaramid yu ti kasta, mama. Mano ti tawin yun? Di kay kadimabain iti bagiyo. Mabalin ka di anak. Bayan na kampaylaang nga agsarita iti amayo. Saan? Agsarita kayo asi sa sango ak. Tapno mga ko ti pagsaritaan nyo. Pakawanin na ko, ma. Pakawanin nak, Melchor. No inot, anapukaw ti panagayat ko kan ka. Jakmat inggagara ti amin. Di ko nayo kiti. Managing bubukod kayo, mama. Tila ang bukod yu ang pagragsakan ti pinanunot yu. Di yu pinanunot ti madadail a pamilya yu. Anak. No kasta. Mas pilyam ti lalakim. Ngam ti panakaurnos ti pamilya tayo. No kasta nga rad. Lipaten. Kan punasan na kamin amamimpinsan iti biyag mo. Awan mo't ti sublyam pa'y a pamilyam. Taibilang dakan anatay. Nagawid kami nga agama, ket manipod idi, saan min anadakdakamat ti may papan iti inada, no agsasarita kami. Awan meten ti damag ko may papan kini Maureen. Kastan, ket agyaman ak iting kay panangidrama, iti pakasarita ak. To'y pagayam mo, Melchor. Pagayam Melchor, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Nasakit man tinarami ti asawam, tadi na pinanunot, amas napatpatig kayo a pamilyana. Angam anyangay nga rod, no kasta ti kayat na. Ala, ipaay mo ti amin a pamatig, ken atensyon mo kadagiti anak yo. Sika itan ti agpaay nga ina ken ama iti pagtaangan yo. Ituloy mo ida nga iwanwan, ket saan da kuma atultuladan ti inaramid ti inada. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Melchor. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.